Fy enw yw Gareth David Potter. Wy'n 49 mlwydd oed a wy'n obsessed. Gyda music, pop. Ti'n gwybod, y stwff na sy'n cymryd y fridi pan o ti tua 12 oed, sy'n aros gyda ti trwy 20 blynyddoedd coleg, y stwff chip, grymus na sy'n neud i dy galon di gyflymu a dy ben i ffrwydro, sy'n neud i di godi ar dy drad a sgrechen, chwerthin a hyd yn oed crio. Y stwff na ddyle ti o dan unrhyw amgylchiadau cael unrhyw beth i wneud ag e, os o ti dros y chwarter canrif. Fi wedi hala mywyd yn creu a darganfod music, chwarae mewn bands a DJ-o. Hwn yw stori y sy'n nath newid y mywyd am byth. Dyma stori'r genhedlaeth tanddaearol. Y genhedlaeth nad oedd gan unrhyw beth i golli. Y genhedlaeth nath pethau oherwydd bod dim pwynt mewn peidio i gwneud nhw. Y genhedlaeth newidodd Cymru am byth. Fo hyd yn joc yn gefn y fan beth ni'n neud â chybriaeth. Mi oedd yn ymwybodol bod ni'n agor y drws i'r fan. Disco beats gyda falle punk rock attitude. Just sgrechiau, jwmpol yn yr awr y gwely. Mil 1979. Fi'n punk rocker 14 mlwydd oed yn tyfu lan y mythol llwydni cymoedd y De Ddwyrain. Mae Sid Vicious wedi marw, Maggie Thatcher yn brif weinidog, ac mae'r llywodraeth wedi mynd nôl ar ieddewid i sefydlu sianel Gymraeg. Mae hyder y genedl mor isel ag eriod wrth i etholwyr wrthod y syniad o ddatganoli mewn referendwm ar ddydd gwyl dewi. Mae'r dyfodol yn dyfodol i yn edrych yn ddi. Rei dyddiau sydd ddechrau, with Thatcheriaeth wrth gwrs, a oedd hwnna'n i fi yn taflu cysgod eitha di dros y wlad. Oedd be o'n i'n neud gyda lot eraill o bobl jyst yn taro nôl yn erbyn hunanoldeb oes Thatcher, lle pawb yn ddi jyst am ei hun. That's not, dim cymdeithas di hwnna, ydy. Sa chi wedi gofyn i ni yn 79 yn Blaid Cymru, sa ni jyst i mynd, wel, da ni mewn i anarchiaeth. Sgynnon ni ddim diddordeb mewn Blaid Cymru. Dwi'n deall wrth gwrs, bod datganoli yn well na canoli'r holl beth yn Llundain, wrth gwrs bod rwy'n deall hynny. Dwi'n siŵr bod ni'n deall hynny ar y pryd. Ond nid dyna redar oedden ni'n gweithio nhw, oedden ni eisiau creu rhywbeth newydd yn Gymraeg ac yng Nghymru, felly datganoli yn eitha amherthnasol. Ers y 60au, mae pop Cymraeg wedi bod yn greadur politicaidd, sŵn werinaidd i gyd fynd â phrotestiadau o bont Trefechan hyd yr arfwisgiad. Ond yr amcanion radical, chwyldroadol hyd yn oed, oedd yn swnio'n ganol y ffordd a wel, bach yn light ent yng nglistia bach ifanc i. O'n i'n cael ddaig, o'n i'n fan mawr, mae'n anodd peidio pam ti'n 5, 6, 7 oed, oedd nhw'n really catchy ar... Oedd nhw'n sylweddoli bellach ymlaen gymaint oedd nhw wedi ripio off bethau, a dim jyst ripio nhw off. Felly plagiarism, ond lle dyna pam o'n i'n licio nhw, ni wedi clywed nhw'n barod o'r arall, probably. Oedden ni'n clywed y type o music oedden ni eisiau clywed pan oedden ni'n mynd allan, so oedd gigs a pethau. So, jyst yn swnio chydig bach yn hen ffasiwn i ni ar y pryd, oedden ni tu ôl i bel yn ddigwydd yn Lloegr yn hunan, so. Mewn y fi'r caff! Sausage, beans and chips! Pa ffordd well o cael rhywbeth mwy diddorol na mynd off a neud rhywbeth eich hun? A os wyt ti'n methu neud dy hun, wel, shut up, innit? Fe ddawryddhad i mi gyda recordiau pyncaidd a llygod ffyrnig na'r trwynau coch. Ond mae'r gan sy'n tynnu pawb i ddawnsio yn y disgos ysgol, yn dod o album newydd sbon gen Geraint Jarman a'r cyngeneddwyr. Bwriad y pop Cymraeg o'n safbwynt i ac o safbwynt amryw
yw normaleiddio bywyd. Gwneud pethau yn y Gymraeg sydd yn normal. Felly bod pobl yn gallu mynd mas yn y nos ac yn gallu gweld rhywbeth saborol ac yn gallu mynd gartre. A wedyn mae hynny yn cynyddu. Mae hynny'n creu effaith mewn siarad amdano fe. Bos, Jarman yw godfather y sy'n sy'n mynd i dyfu'n y Gymraeg yn ystod o'r 80au a blodeuo cyn ddiwedd y ganrif. Rhyw, gwleidyddiaeth ac agwedd wedi lapio mewn parsel o post-punk paranoia perffaith. Dwi'n hooked. O'n i wedi bod yn canu gyda grŵp o ffrindiau Merthyr pan glywson ni bod Geraint Jarman yn mynd i fod yn feirniad ar gystadleuaeth i grwpiau ifanc newid Cymraeg ar BBC Cymru. Jarman! Oedd hwn fel clywed bod Joe Strummer neu John Lennon yn mynd i fod yn feirniad ar yr X Factor. Practice you poses in the mirror, medda Carl y drymiwr. Ni'n cael jam yn y Moment Church nos Wener. Nawr yn bendant, nathon ni ddim ffurfio'r band Clustia Cwn mwyn newid y byd. Ond dwi'n siŵr bod y Gareth ifanc 14 oed yn sylweddoli nad oedd popeth yn iawn yng Nghymru fach. Ro'n ni'n ifanc, coci ac wedi gweld cyfle, a rhywsut fe enillodd ein agwedd y gystadleuaeth i ni. O'n i'n mynd i fod yn rockstar! Erbyn dechrau 1980, da ni wedi recordio sengl i sy'n. Ar yr un pryd, mae bandiau eraill dwi heb glywed amdanynt eto yn ffurfio ac yn sgrifennu fanzines llawn syniadau a heirlligrwydd. Mae'r cylchgronau papur a glid yma'n dyrchafu'r ifanc ar newydd ac yn stico 2 fislan at yr hen a'r boring. Ro'n i'n casau nhw siw gymaint. Mae rhaid wneud sport ar bennyn nhw. So, wnaethon ni ysgrifennu fanzines, casau ffordd nhw'n canu mewn acen Americanaidd a just trial bod yn big popstars yn lle bod yn naturiol. Fwyr hyn, cethon ni cael gwared o casineb oedd gyda ni. Oedd rhaid ni wneud rhywbeth yn bwyty fe. Nad oedd llawer o ddim yn apelio ar raglenni Radio Cymru, roedd na un sioe yn hwyr y nos ar Radio 1 oedd yn ysgogi bob tro. Dwi'n eistedd yn fy llofft yn Llanfacreinion yn clywed John Peel, here's a band from Wales called the Trini Cock, neu beth bynnag oedd yn galw nhw, Angela. A dwi'n fel, waw, mae yna band yn ei hyn yn Gymraeg. Dyna oedd yn gwneud rwy'n deimlo, mae o'n bosib. Munud mae punk di digwydd, da ni di troi rownd a dweud, mae eisiau hyn yn Gymraeg. Felly, da ni di cychwyn ar yn taith ni, sef sgwennu fanzines, mae'n digwydd trwy John Peel. Y bob dydd yn boring, goffwn yn yr ysgol, a chi'n neud gyda'r pethau mae'r athrawon yn gofyn i chi'n neud. A just, chymod, just yn teimlo'n bod. A just eisiau neud rhywbeth oedd yn mynd i newid pethau gobeithio. Ond mae Clustia Cwn yn dal i gigio dros Gymru bob cyfle gawn ni. Ac yn yr Hydref, da gwahoddiad i ni ware yn y ddawns rhongolegol. Un o gigs mwyaf calendar roc Cymraeg, yn supporto Geraint Jarman a'r cyganeddwyr. Yma, yn y neuadd fawr yn Aberystwyth. Nawr, tra bod gweddill y band yn mynd mas y ffrynt iwle o'n ferched, wi'n neud yn hun yn gartrefol tu ôl i'r llwyfan, yn neud ffrindiau gyda Neil White a Titch Gwilym o'r cynghaneddwyr. Hefyd yn Loetran, mae myfyriwr archeoleg o Brifysgol Caerdydd o'r enw Rhys. Punk ydy'r peth sydd yn newid pawb yn wleidyddol. Ac reit ar ddiwedd y 70au, dechrau'r 80au, mae yna sy'n yn datblygu, a mae o trwy Brydain, trwy Ewrop, pobl yn rhyddhau stwff ar cassettes.
Ni'n rannu music gyda cassettes a gwybodaeth mewn fanzine Xerox. Sdim angen Radio Cymru hen ffat na ffarmwyr arna ni. Cassettes yn rhywbeth democrataidd iawn. Pryd hynny. Jyst cael tape recorder bach a tape o tir y ffrindiau'n meson o gwmpas neu wneud cyneuon. Ac i ni, wrth gwrs, oedd o'n fodd y gystwff allan. Mae Rhys yn cyfweld â fi ar gyfer ei fanzine. Mae'n edrych ar y sy'n Gymraeg fel rhywbeth mewnblyg a sal. Mae eisiau siglo pethau o gwmpas a newid y sefyllfa. Ac mae ei frawd, Siôn Sebon, wedi cychwyn band punk. Ond rhoi cassette i ni. Bingo! Ath Siôn Sebon a fi'n y lawr i Aberteifi i gyfarfod Dave, gyswn ni gyfarfod ar y bandstand yn Aberteifi. A dyna lle nwson ni mewn prawn. Sylweddoli, mae'n well i ni weithio fo'n gilydd a creu sy'n. Oedden ni gyd yn gwybod mae'r holl beth arall yn rubbish, mae rai ni newid o. A hwnna, oedd o fel yr, be ni'n dweud, y Magnificent Seven, Dave oedd y cynta. Yn ara bach, mae'r rhwydwaith yn tyfu dan reder y cyfryngau, wedi poblogeiddio gan gymeriadau difyr a heriol a pryfoclyd fel Rhys Mwyn. A'r cassette oedd fy mhasbord mas o ddiflastod ac ymlaen i'r dyfodol. Gall clustiau cwn fod yn rhan o hyn yn arwain y chwildro tanddaearol. Ond o fewn ychydig fisoedd, a bloody typical yng ngyrfa rock and roll, roedd clustiau cwn wedi chwalu. Gyda mhen yn y shed yn galaru diwedd fy mand clustiau cwn, dwi'n derbyn galwad gan Rhys Mwyn yn gwahodd fi gig ond i just methu a cholli. Yn llawn brwdfrydedd, dwi'n ffurfio band arbrofol newydd sbon, y Pri Bach Tew. Nawr, yn anffodus, neu bydd y rai'n gweud yn ffodus iawn i chi, mae'r tapiau i gyd wedi mynd ar goll yn ymfyndiroedd amser. Gwyl tanddaearol Cymru, yn Llanfair Cyreinion. Dyma le gynhaliwyd Gwyl tanddaearol Cymru ym 1981. Wrth gwrs, doedd y chwildro ddim ar y teledu gyfaill, ond roedd y digwyddiad siambolic yma i ffwrdd o lygaid tambaid y cyfryngau yn bwysicach i ddiwylliant Cymru nag unrhyw gig arall y gynhaliwyd y flwyddyn yna. Hefyd yn chwarae, roedd ail symudiad, yr anrefn a chwarter i un. Gwrs, o'n i'n anioddefol o wael, ond roedd na deimlad yn yr awyr. Carfan creadigol o bobl nad oedd yn chwilio am grantiau neu nawdd gan gynghorau. Yr ethic o DIY, just gwnewch e. Os oedd e'n fethiant, gwnewch e to a methwch yn well. Ond mae rhaid i wneud rhywbeth pan mae brwdfrydiad i wneud e. Os ys dim yr arian i cael y cynnyrchydd iawn a y periannau iawn, wel, sa ti'n mynd i wneud e? Os ti'n eisiau wneud rhywbeth, os dim lot o arian dy ti, mae'r unig ffordd ti'n gallu. Ti jyst yn wneud e. Ti'n meddwl, o'n i jyst yn acoustic guitar, y snare drum a ffafeisio keyboard. Oedd hwnna i ni yn sŵn llawer gwyrdd na beth oedd unrhyw un arall yn neud ar y pryd. Mae rhaid ti greu digwyddiadau. A mi oedd o'n tanddaearol, ond ar y llaw arall, oedden ni hefyd eisiau rhoi sylw i bands, neu eisiau rhoi llwyfan i bands. Mae o bron, fel sa'n ni'n gwrtheid yn hynna, dyran. Oedden ni'n brysur yn ymwrthar ar byd Cymraeg ag eto'n trio newid y peth. Pob bore ar y bws i'r ysgol, byddwn ni'n eistedd drws nesaf i Mark Lug.
Ni oedd yr unig rai oedd yn siarad Cymraeg ar y bws, a fydden ni'n siarad am fiwsig a phwy oedd a John Peel nithwr. Y cam naturiol oedd yn ei ffurfio band, ac oedd traddodiad ofnus yn bwriadu pwysio ffiniau roc Cymraeg i'r eithaf. Pryd bod pres ni oedd chwalu'r hen system a roed rhywbeth lot mwy diddorol a swnllid yn ei le. A ni jyst i cael llond bol o'r crap cerddoriaeth Cymraeg oedd yn hongio yn o gwmpas ers 70au. Ar ôl gyrryl y red a sesiynau roc prynhawn yn tafarndau Steddfod Llanbed, lle dyn ni'n cwrdd ag aelodau datblygu ar cyrff, dyn ni'n penderfynu mynd i'r studio i recordio ein hwyl aflafar ar gaset. Just offrena am ddim. Na'r peth gorau am traddodiad ofnus, nath ni cychwyn fan ni, oedd dim bloody arian dyn ni am unrhyw offrena, so nath ni mynd a meddwl, right, lle mae pethau chip, scrapyards, eri mas i scrapyards. Wow! Gen ti loads o bethau fel scrapyards am bugger all o arian, a mae hynny'n neud sŵn amazing. Mae fy mhen yn llawn chwildro. Mae traddodiad ofnus yn mynd i achub ein diwylliant. Wy'n cwrdd â Rhys yn Llundain mwyn rhoi caset o'r music newydd iddo. Mae'n tynnu album vinyl allan o'i fag. Oedd wedi cychwyn record label. Ydi oes y casets ar ben. Cam o'r tywyllwch yw heb os album pwysig ar 80au. O'r diwedd, dyma'r bandiau sy'n cyfri. Y cyrff, datblygu, tynnal tywyll ac Elfyn Presley i gyd mewn un lle. Oedd y casetiau wedi wneud i jobyn, ond roedd yn hen bryd i'r sy'n tanddaearol stopio cuddio a sefyll lan mwyn herio'r status quo Cymraeg. Diwedd 1984, o'n i'n mynd i wneud single ar y cyd gyda'r Andrefn. Ond oedd bands fel Tynnal Tywyll a'r cyrff Elfyn Presley a Machlyd wedi ffurfio erbyn hyn. O syniad o fod yn single gyda ni yr Andrefn, troedd mewn i 12-inch LP. Mae ddiddorol, ti'n byddwn ni'n Studio'r Foel yn neud cam y tywyllwch yn sicr. Dwi'n meddwl bod pawb yn fan yna yn deall beth yn ei wneud. O hwnna'n gyfnod da yn y studio yna. Dwi'n cofio ni cael y 12-inch vinyls nôl am y tro cynta, a ti'n rhoi y needle ar y grŵf, a ti'n teimlo, ni fel y Beatles, ni fel y Fall, ni fel y Rolling Stones, beth bynnag, ni fel Joy Division, New Order, neu beth bynnag, ni lanna gyda nhw nawr. Allan o hwnna di'r teimlad gorau geidig, rhywbeth ti di sgwennu jyst ar darn o vinyl, dwi'n gwybod diolch digwydd fel yma. Ond pan ti'n gael hwnna adra, dwi'n meddwl, ni jyst yn stereo arno fel moria, jyst yn, twod. Ddim yn hir ar ôl cam o'r tywyllwch, dyma recordiau anrefn yn rhyddhau ail casgliad, gyda ni, traddodiad ofnus yn cyfrannu traciau i Gadael yr ugeinfed ganrif. O ran bod ni'n rhannu lle ar record gyda gyfer o bobl superb, a dda'n yn neud ni teimlo fel bod ni yn bodoli fel rhan o'r sîn. Os ti'n sbio ar bethau fel dwy record anref, ti'n bod y records aml gyfrannog, mae yna wahaniaeth mawr rhwng stwff o cyrff, mi gymogam a datblygu er enghraifft, ti'n bod yr agwedd oedd yn bwysig dwi'n meddwl da. O'n i'n gwrando John Peel, a nath e gweud, it's datblygu. A ni'n just sgrechu, jwmpo lan yr awr ar y gwely. Dim o'n David lan. Os oedd ti'n fan o gerddoriaeth newydd cyfoes, roedd ti'n gwrando ar Rhaglen John Peel, a nawr roedd e wedi dechrau rhoi sêl i fendith ar fiwsig Cymraeg, a'n aml yn chwarae tracio oherwydd bod Radio Cymru yn dal i anwybyddu'r recordiau.
Somebody, could have been members of the band, sent me those compilation LPs they did of Welsh language bands, which were very rough and ready and primitive and so forth, but I liked the kind of atmosphere. I mean, they weren't all terrific by any means, but, and if you said, hum one of the tunes or die, fat boy, I'd be in real trouble. I suppose it was the fact that they introduced me to the generality of Welsh language music rather than the things that were specifically on their label, although I imagine a lot of them were. Keith and Dat Bluggy, who I liked a lot, and who did some sessions for the programmes which were really good. Nath Rhys, t'mod, he went straight for the jugular, like. Nath lan I John Peel a gweud, mae rhaid I chi gwrando ar ni a yr andrem. So gath yr andrem sessions, a gathon ni sessions, a wedyn oedd y drws agored I pawb, and the rest is history, anyway. Erbyn canol y 90au, mi fydd datblygu wedi recordio mwy o sesiynau I John Peel na T-Rex, Roxy Music na Joy Division. Roedd chwant carfan ifanc o fans am y music newydd yma yn anferth. Ond nhw'n I gymryd o ddifri, gyda dim gap rhwng y rhai oedd yn chwarae a'r rhai oedd yn gwrando arno. Mae e fel petai bod pawb yn involved. Mae'r gigs a'r ffeiriau recordiau'n llawn pobl sy'n neu lle mewn bandiau yn gwerthu cylchgronau a fanzines neu'n dechrau labelu indie newydd. Mae wedi cael sillafu neis o da ffa copi pawb. Yn 82, oherwydd protestiadau Cymdeithas yr Iaith a bygythiad gan Gwynfor Evans I ympryddio, mae sianel Gymraeg, S4C wedi dechrau darlledu. Ond erbyn 87, mae'r Godfather, Geraint Jarman, wedi symud I fyd teledu. Mae I gwmni cynhyrchu, Criw Byw, a'i rhaglen fideo 9 yn gwedd newid a ffordd mae pop yn cael ei drin ar S4C. Nes I rhoi gorau I ganu, a nes I just edrych ar beth oedd yn digwydd, a gweld beth allwn ni wneud nawr. Unwaith ydych chi'n dechrau lledaenu eich gorwelion, ydych chi'n gweld a mae pethau'n dod. A phan ddaeth hi yn nos, fe a alwodd ato y boys. Gyda chyflwynydd siarp unigryw fel Eddie Ladd, roedd y sioe yn essential fywyn. Ond a oedd fideo 9 wedi dechrau cynnal a chreu y sîn yn hytrach na jest I adlewyrchu. Glywys I fe gan bobl, dwi'n meddwl, ond nhw'n becso mai ond fideo 9 yn cadw sîn I fynd. A wrth gwrs bys y fideo 9 yn dadlu nage, mae'r sîn yn bod ta beth yn I ond yn adlewyrchu'r sîn. Ond unwaith mae yna gamera yn y stafell, mae fe'n creu ffocws ar sîn, a chi'n dechrau creu rhywbeth ar ei gyfer. Mae'r rhaglen yna'n gyfrifol am lot o be nath ddod wedyn, really. Oedd o'n kind of meithrinfa I bands a cyflau bands mynd I fatha studio mawr, proffesiynol. Allan o hynny ges di Gorky's, Ffac Off I Pawb, Catatonia, chwyth o bands di gael ei helpu gan just gael experience yna. Well, God, I want to be Griff Rhys. Look at his hair, mae wallt o'n mor cool. A t'wod, oedd gen ti pop stars, gen ti proper pop stars, pobl yn ymddwyn fel pop stars. A'r person oedd yn ymddwyn mwyaf fel pop star oedd Ian Morris yn Tynnal Tywyll. Well, he is the best frontman ever. A bod merched yn just sgrechian dros fo. A boys, I suppose. Roedd fideo 9 yn cymryd y genhedlaeth newydd o ddifri. Cawsom ein talu'n deg a chael mynd I studios recordio dechrau. Be dwi'n galw yn financial irrigation. Mae'n rhywbeth sydd yn dod heb unrhyw fath o bwysau moesol. Does dim rhaid I wneud un byd penodol efo'r pres. Os ti'n gwneud o I brynu offer, neu os ti eisiau defnyddio fe I recordio rhywbeth, mae'n bosib I ti'n gwneud hynna hefyd. Dwi'n gwneud mwy o bres mewn un gig teli nes ydych chi'n gwneud o'r paper round trwy'r haf, sy'n dod. Ond oedd byd yna yn dod along, oedd hwnna'n help mawr i'n addysg studio, perfformio, ni eto, fatha, oedd chdi'n proficient, I suppose. Erbyn I chdi penderfynu mynd allan i'r big bad world. Fewn I groen, a sy'n troi fod yn echon yn ffron o pas. So felly oedd y rhaglen yn bod, oedd yn dangos y sîn, oedd y sîn yn creu deunydd ar gyfer y rhaglen, a oedd yn
Oedd e'n ddwlen, a oedd e'n wedyn yn mynd yn drobwll, falle, dwi'n gwybod. Neu corwynt. Mae'n ar ein Kansas anymore. Roi a trwy'n gwella fi sy'n daddyn i neb ond ti. Oedd pob band oedd yn ymddangos, oedden nhw'n cael mynd â'i trac oedd cael recordio mewn studio recordio, ond oedd berffaith hawl gyda nhw wedyn i fynd ar trac yna a'i roi ar CD neu cassette neu vinyl. Felly, dyma criw o ffrindiau coleg yn penderfynu ehangu ei label cassettes o fod yn hobi prifysgol i fod yn rhywbeth mwy uchelgeisiol. Ac mae angst yna, reit yng nghanol egni a bwrlwm y cyfnod, yn rhyddhau cynnyrch gen ser newydd y sy'n. Began Eves, y gwefrau, tynnol tywyll a pha coffi pawb. Gychwynnodd am laff i radde. Gychwynnodd fel hobi ag i radda mi oedd o fel caseg eira. Mi gychwynnodd o, a mi gathon ni fwy fandia, gathon ni fwy cyffroes am byddwn ni'n gallu gyflawni. A wedyn, gathon ni benderfynu peidio gael job go iawn, a nathon ni'n stopio. Dyna ddim genre, mudiad fel genre, nag fel fwy o mudiad fel sy'n dweud fel attitude. Sy'n broblem iachach, ti'n dweud? So, nath yr holl bands nath ddod allan o'n fel wedyn, y wave nesa, lot o bands gwahanol doedd, gwahanol music, gwahanol styles, a dyna jyst yn cario mlaen y ffordd iach na sbio'r music, bod chdi ddim yn blinked efo genre, I suppose. Dwi'n 23, ac ar fi'n teithio'r Almaen mwyn hybu'r album a'r 12-inch newydd. Mae pethau ar fi'n troi'n ddiddorol iawn i traddodiad ofnus. Ond mae yna angytuno ynglyn â chyfeiriad y band, a sôn am gael gwared o'r gitarist, fy flatmate. Dwi'n angytuno, a penderfynu Gadael. Roedd hwn yn dechrau mynd yn habit. Diwedd yr 80au, ac mae popeth yn newid. Gwleidyddiaeth, technoleg, cyfathrebu, cyffuriau, cerddoriaeth. Mae'r dyfodol wedi cyrraedd. Beth yw'r stwff sy'n allan o'n ddo? O, ryw asid neu rhywbeth. Asid argoledig. Os oedd cassette wedi galluogi ni dyfu'n tanddaearol a vinyl wedi lledaenu'r neges, y cam nesaf oedd camu mewn i'r oes ddigidol a chyfleidio'r chwildro newydd. Roeddwn ni'n byw Manchester oedd yr holl rave sy'n yn hygoel o dylanwadu ar pawb. Sy'n nath bob dim newid. Oedd chi'n dance beats dros sŵn Jan Car oedd yna. Oedd yn chwildro doedd. Dwi'n meddwl bod yna byd wedi bod fel yna ers ffordd, really. I suppose punk oedd yr un cyn yna. O'n i wedi dechrau recordio fel pop negatif wastad mewn studio yn Ynys Môn, gydag esyllt o'r crisialau plastig. Roeddem ni am greu pop nas glywyd ei debyg i'r ioed o'r blaen yn y Gymraeg. Pop fodern, gyda greiddiau tanddaearol. Ond erbyn i'r label Central Slate ryddhau'r record yn Awst 1989, roeddem ni wedi ffarwelio'n gilydd, heb chwarae'r un sioe fyw, ac roedd pop negatif wastad yn gorwedd yn gelain ar draeth Rosneigwyr. Nid ein record ni gipiodd dychymyg pobl yr haf yna. Aeth yr anrhydedd yna i'r cyrff. Mae Cymru, Lloegr a Llanrwst yn anthem gwydn a gwych, ac fe saethon nhw i'r brig fel grŵp mwyaf poblogaidd Cymru. Roedd genhedlaeth Camor Tywyllwch wedi cymryd yr awenau. Y setbacks personol, dwi ddim yn barod i stopio. Dwi wedi teithio'n rhy bell, a dwi'n obsessed. Dwi'n recordio demo dan ar enw Tŷ Gwydyr a danfon copies at Lug, Criw Byw ac Angst. Roedd arbrofion digidol a carfan tanddaearol yn meddwl fod y di-Gymraeg yn cymryd sylw o beth oedd yn digwydd.
Ac roedd sylw'r NME a'r Melody Maker yn golygu bod hyder yn codi gyda ni oedd yn gweithio yn y Gymraeg. Gwydir, brilliant. Gareth, dod mas o dim lle a deud un tro. Mae gen y track yma. Ti eisiau bod yn rhan o'na fe, a oedd e'n rhywbeth hollol, oedd e'n estyn yr ochr electronic. Gyda'n traed ar y pafin yn y ddinas fawr. Edrych i fyny, dwi'n edrych i lawr. Edrych ar y dofad a cyrbydau yn y stryd. Gellen ni bo mewn unrhyw dref yn y byd. Ymlith y blerwch adeilad y bob oes. Ymlith y cynnwr, bydryswch ar loes. Wrth i'n ffrwydro'n chwilio am arwydd. Yn gerddorol, roedd rhaid i ni newid. Beth oedd o'r pwynt mewn ailadrodd yn hunan hyd syrffed? Y nod, fel arfer, oedd gwthio ffiniau pop Cymraeg. Newid y blas, codi'r Gymraeg. Gyda chymorth strob, peiriant mwg a pharodd ex, roedd hi'n bosib troi neuad pentre, clwb rygbi, stafell gefn pub neu shed mewn cae yn glwb nos dros dro. I fi a lyg, roedd hwn yn estyniad o agwedd DIY punk a cherddoriaeth techno yn ymgorfforiad o wyneb newydd, y tanddaearol. Ac i brofi fo mwy i'r holl symudiad na cherddoriaeth yn unig, dyma charfan o berfformwyr a chefnogwyr yn dod at ei gilydd mwyn estyn cefnogaeth at weithredoedd gwleidyddol Cymdeithas yr Iaith. Yn ogystal â'r rhedeg angst, roedd Alun Llwyd yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith. Ac, oherwydd ei gweithred fel rhan o ymgyrch deddf eiddo, fe garcharwyd ef a Branwen Nicholas i flwyddyn o garchar. Oedd y cyfnod carchar a'r cyfnod o weithgaredd y Cymdeithas yr Iaith cyn hynna yn rhywbeth oedd y penderfyniad yn mynd i garchar yn rhywbeth oedd yn ei gymryd yn ofalus ac o rai fi ymgynghori efo Emyr y Griffith dan o fe i radda, achos oedd yn golygu o'n i'n gwybod sy'n ni'n gallu mynd i ffwr o'n waith am 3 mis, 6 mis, blwyddyn, beth bynnag fyswn ni'n gael. Ond ar yr un pryd hefyd, mi oedd angst yn rhyddhau lot o gasgliadau megis a pelfus, henwad fy nhadau yn y blaen, oedd yn gasgliadau gwleidyddol. So mi o'n i'n gweld be o'n i'n gwneud ar y pryd yna fel rhan o'r ymgyrch deddf eiddo yn rhywbeth oedd yn mynd law yn llaw o be ni'n efangst, ac yn diolch byth yna fel oedd Griffith ac Emyr ni'n weld o hefyd. Ond oedd y cyfnod yna'n gyfnod, oedd jyst yn gyfnod cyffroes iawn yn herma, oedd y ffaith bod yna gynifer o fandiau wedi ddat i gilydd yn fanna i ddathlu, dim rhyddhau 2 berson, ond i ddathlu carchariad 2 berson a safiad 2 berson dros yr ymgyrch deddf eiddo. Ym mis Rhagfyr, dyma gynnal rhyw ddydd un dydd ym Mhafiliwn Pontrydd Fendigaid i groesawu Branwen Nicholas ac Alun Llwyd allan o'r carchar. Gret i gweld nhw'n dod mas. O'n i na yn gwylio nhw'n dod mas o'r carchar, so wedyn pan wnaethon ni'n neud o gig, oedd yn gret. Oedd siwr beth i 2,000 o bobl na. A bobl oedran ni, bobl sy'n nawr yn ei 40s a 50s wedyn ni. Dwi'n actually'n cofio dim byd amdano fo. A oedd hynna ddim achos unrhyw yfed, oedd yn llythrenol, dwi'n meddwl, oedd yr holl emosiwn o fod yna a'r holl sylweddoliad o beth oedd yn mynd ymlaen, bosib jyst normod, a bosib oedd jyst gen y wow, allan delio hwnna ar y bryd. Oedd y cynnwr yna, a bod yn rhan o hwnna, rhywbeth eitha aruthrol, a rhywbeth na i byth anghofio wedi bod yn gofio fo. Gwobr yn y nefoedd, felly credwch mewn byw a credwch mewn ryw. Mae'r line-up yn cynnwys traws doriad anhygoel o dalent. Flaps, Began Eves, Jess, Mike Stevens a 10 o fandiau ac unigolion eraill. Mae'r awyrgylch yn y bafiliwn yn un o ddathlu, un cenedl dan yr hwch. Yn absennol, mae un enw amlwg. Lwcus i mi, o'n i dramor, o'n i'n Thailand ar y pryd, felly o'n i ddim yna, a dwi'n eitha sicr bod Sean, Hugh Gwyn neu rhywun di ffoni Sean Sebon i drogau Sean i wneud rhywbeth ben ei hun, fysa Sean rioed di wneud o. Dwi'n yn credu fysa'r anrem di gwneud hwnna, achos mae hwnna, mae o fel gwneud The Royal Command Performance yn rhywbeth yn y byd Cymraeg, oedd o'n bob dim ydda ni ddim. Ande? Ac i mi, ti'n gweld, beth sydd yn digwydd erbyn y pwynt yna ydy
be ni'n arfer alw, dwi dal yn, Mutual Appreciation Society yn ni'n alw. A dyna, fydda i'n weld efo angst. Munud maen nhw i mewn, mae o gyd yn ymwneud â, da ni gyd yn ffrindiau, da ni gyd yn licio'n gilydd, da ni gyd yn mynd i gigs yn gilydd, da ni'n prif grŵp yn y Steddfod. A does a ddim mwy iddo yna hynny. Ar gyfer rhaid ti gael un band y rwle sydd ddim yn rhan o'r bybl Cymraeg, sydd ddim yn rhan o Cymdeithas yr Iaith neu rhywbeth. Neu fel arall, mae pawb yn neud rhywun peth. Yn dydi? Anrefn neu bido, fe brofodd rhyw ddydd un dydd bod yna ddigon o bobl i gynnal dathliadau mawr iawn ar y sîn. Joiodd e mewn i un o ddiwrnodau mwyaf cofiadwy yn hanes pop Cymraeg. Roedd newid yn yr awyr. Un cyfnod yn dod i ben ac un arall yn gwawrio. Ar ddiwedd yr 80au a dechrau'r 90au, roedd rhai oedd ar ôl o'r sîn tanddaearol wrthi yn chwarae diweddgan mewn canolfannau yn bell iawn oddi cartref, ac roedd yr iaith Gymraeg yn cael ei boeri mas ar lwyfannau annisgwyl iawn. Roedd rhai, fel yr anrefn a'r flaps, wedi bod wrthi ers ddiwedd yr 80au yn teithio'n bellach ac yn bellach trwy Ewrop, a ddi hwnt i hen ffiniau'r dwyrain. Yn aml, yn cysgu ar lloriau ffans neu yn y fan. Efo'r anrefn, da ni'n cyrraedd pwynt lle yr unig ddewis gynnon ni rwan ydi trio llwyddo fel band. Felly, y mwyaf wledydd da ni'n mynd, y gorau. Mwyaf airplay da ni'n gael y gorau. Bod ni'n gwrthod wneud o'n unrhyw iaith y blawr Gymraeg. Dri am wedi coleg a ffeilio miserably, cwitio cwpl o weithiau a endio fyny mynd ar tor y fanren am 2 mlynedd. Mae'n exciting iawn, ti'n dweud, fatha, regardless o'r music, ti'n dweud, just yr holl vibe oedd rondo fo. So ni amser da yn chwarae'n Berlin neu Prague, felly oedden ni wedi stopio bod y rhan o'r byd Cymraeg. Ar blynyddoedd yna, oedden ni'n mynd ar yn teithiau ac oedden ni wedi'n datgysylltu o'r byd Cymraeg fwy od. Gig olon ni yn Czechoslovakia mewn rhyw Hells Angels Club ac oedd hwnna'n edrych fatha bod yn mynd i bod yn disaster ac oedden ni'n gofyn wneud cover o LA Woman gan The Doors jyst i gallu mynd o'na'n dal yn fyw. Mynd yn ôl at, dwi'n meddwl, oedden ni jyst yn chwarae'r un llefydd a oedd o jyst yn teimlo ar y pryd bod yna'n un arall i fynd drwy ganu'n Cymraeg, cos yn ystod y cyrff oedden ni rioed i meddwl am ganu'n Saesneg. Dwi'n gwybod pam, nath ni roi sgwrsio amdano fo, oedd o'n siŵr oedd o'n teimlo wrong i wneud hynny, so oedd o'n teimlo fel yr amser iawn i stopio rwy. Fe ddaeth y cyrff, ffac off i pawb, ar anrefn ac amryw o fandiau a gwreiddiau tanddaearol i ddiwedd digon naturiol. Heroes! Heroes! Clwyment! Erbyn haf 92, roedd nosweithiau clwb rei Tŷ Gwydyr yn chwedlonol. Fe benderfynon ni gynnal un noson masif olaf yn ôl ym Mhontri Fendigaid. Dwi'n sefyll ar ochr y llwyfan yn DJ-o. Mae'r dorf yn mynd yn mental. Mae Dave datblygu'n rhoi coflaid masif i mi. Ni greodd hwn, medda fe. Dyma'n amser ni, yma, nawr. Ac o fewn amrantiad, o'n i wedi stopo bod yn tanddaearol, yn alternative, ac wedi cipio'r mainstream. Beth arall ydi gyflawni?
Dwi'n ôl yng Nghaerdydd fel nifer o gerddorion eraill y sy'n. Ac allan o lwch yr hen, mae cerddoriaeth newydd, hyderus ar fi'n torri. Mae'r cyrff wedi benni, ac mae Mark a'i gariad cerus wedi symud i Gaerdydd i gychwyn band newydd. Dwi angen symud, felly dyn ni'n penderfynu chwilio am rywle i fyw. Mae fi a Cerys yn dod o hyd i fflat fan hyn yn Gold Street, ac mae'r lle yn troi mewn i ryw fath o ogof greadigol. Mae music yn llenwi'r lle, dydd a nos. Mae Mark a Cerys yn sgrifennu a gwrando. Stone Roses, Bob Dylan, The Beatles, daw cerddorion, artistiaid ac actorion rawn jyst i hongio'n mas a ware bacam yna smocio. Rwy'n ni'n dlawd, ond mor gyfoethog. Ar ochr arall y dre, mae Griff Rhys a Dafydd Ieuan yn cychwyn prosiect newydd i ddilyn ffac hoffi pawb. Mae pawb yn gwario'r penwythnosau yn y City Arms a chlwb Ifor Bach. Mae Caerdydd ar dan. Wi nôl yn y fflat am y tro cyntaf ers dros 20 mlynedd, a mae ysbrydion y gorffennol yn dal i grwydro'r lle. Fan hyn oedd yn stafell i, a tu ôl i mi, mae stafell Mark a Cerys. Oedd gynnon nhw gitars a amps yn set i fyny yn y stafell yma. Yn hwyr yn y nos, dyma ni gyd yn eistedd rownd yn chwarae tracks newydd i'n gilydd, stwff catatonia'r a datblygu'n swnio'n wych. Dyma fi'n rhoi cwbl o tracks newydd gan Tŷ Gwydyr ar y stereo. Nes ymlaen, dwi'n gorwedd yn fy ngwely ac fyddew am heion i'm mhen. Dwi'n cael y teimlad bod yn amser ni di paso, a mae'r dyfodol yn yr stafell nesaf. Roedd Gorky zygotic monkey os nad o'r genhedlaeth tanddaearol ei hun yn sicr yn frodyr bach cheeky. Nhw oedd y cyntaf i hedfan o'r nyth, ac ar ôl 3 album i angst, maent yn arwyddo gyda'r label Fontana ac yn recordio 2 album arall i wahanol labeli. Da ni'n neud XYZ o bandiau. Mi oedd gen i fandiau fel Steve Eves, oedd na peliot gen i lleidfa hun Gymraeg. Oedd gen i fandiau fel Began Eves, oedd yn teen pop sensations Gymraeg. A wedyn gen i fandiau fel Gorky Zygotic Monkey, oedd yn dod o Roland Sir Benfro, lle oedd canu ddwyieithog a siarad yn ddwyieithog yn rhywbeth gwbl naturiol, lle oedd nhw'n mynd yn fel... Oedd nhw'n trio neud pwynt, dyna fel oedd nhw'n sgwennu. You know, they might as well been beamed in from Mars, you know, cos ma nhw'n creu cerddoriaeth sydd yn idiosyncratic tu hwnt. Dod yn unlla, and they've got 4 albums worth of songs yn barod, a dyn nhw prin yn 16. Tra bod Gorkys yn concro'r dwyrain pell, yn ôl yng Nghymru, roedd rhywbeth yn digwydd yng Nghas Newydd, mewn clwb bach dingy o'r enw TJs. Wedi sbardino gan llwyddiant a Manic Street Preachers, roedd ton newydd o fandiau di-Gymraeg yn llifo mas o gymoedd diwydiannol y de-ddwyrain ac yn ennill sylw a chlod y papurau wythnosol yn Llundain. Fe griodd cyfuniad y bandiau dath o'r sy'n tanddaearol Cymraeg a'r rhaini o sy'n Indi'r cymoedd grym oedd yn amhosib ei anwybyddu. Ond mae newid yn dychryn rhai pobl. Ac mae chwarae'r un gynulleidfaoedd dro ar ôl tro yn gallu mynd yn ddiflas i'r bandiau ac i'r gynulleidfaoedd. Weithiau, mae angen gwneud pethau. Pethau gwahanol. Pethau newydd. Mi oedden ni'n ymwybodol bod ni'n agor y drws i'r beth. Ond oedden ni hefyd yn gwybod, wel, da ni'n agor drws sydd yn mynd i agor pryn bynnag, achos yn y pen draw, be oedd gynnon ni oedd genhedlaeth o gerddorion oedd yn wirioneddol dalentog, oedd yn wirioneddol a gweledigaeth byd eang, ac oedd yn wirioneddol bysig eich byth eisiau gwneud bywoliaeth allan o'r beth. Ac yn amlwg doedd wneud bywoliaeth ddim yn opsiwn,
os oedden nhw'n parhau i ganu Gymraeg, parhau fewn Gymru. A hyd yn oed canu Gymraeg a ganu tu allan i Gymru ddim yn gallu gwneud bwoliaeth chwaith. Dyna bryd yn dechrau sylweddoli hefyd bod rhaid neud pethau fel cwitio hwnna i gyd, cwitio'r annewn, cwitio ffuck off i gyda'n gwybod bod angen neud rhywbeth arall, so. A i super furries, doedd angen dechrau rhywbeth arall a gwynebu'r ffaith bod rhaid i ganu'n Saesneg os oedden ni eisiau neud bywoliaeth call allan o hwn, so dol a gweld mwy o'r byd. Ond mi nath yn gadael ni'n anghyffyrddus, yndi, mae hynna'n dos am gwadu hynna, ac yn amlwg am flynyddoedd ar ôl hynna, oedd rhywun yn trio meddwl, wel, nath hwnna cael dylanwad cryf, positif, gwael, achos mae'n modd dadla bod be nath gocys a super animals yn y blaen wedi ysbrydoli cenhedlaeth bobl. Mae'n modd dadla bod be nath nhw wedi gwneud i bobl feddwl, mae'n rhaid gan y Saesneg i lwyddo. Pwy a wyr, a dwi'n meddwl mae'r cyfuniad yn y pen draw realistig ydy mi nath super animals a gocys barhau i gannu'n y ddwyieith. A mi athon nhw'r ddwyieith yna'n fyd eang, a dwi'n meddwl bod modd gofyn i neb am fwy na hynna. Y ffaith o'n i yn California yn darllen erthygl yn Rolling Stone am byti cas newydd ac am byti sort of y band rhyfedd ma o'r enw Gorky's Agoric Monkey a phethau. Ond eto yng Nghymru, o'n i ddim yn gallu wneud i gerddoriaeth ei hunan yn y ffordd oedd yn cael y sylw tu allan. Edrych yn ôl, mae'n just yn gil, y ffordd really, really gil o feddwl am gadw pobl mewn rhywbeth o bocs. Fi ddim yn deall beth oedd pwrpas hynny. Achos ar un lefel, o'n nhw'n hysbysebu y Gymraeg tramor. Pan o'n i'n mynd i unrhyw le, Japan, yn America, yn furries, oedd y Britpop ma'n mynd ymlaen yr un pryd. So oedden ni'n cael lympio mewn yn hwnna pan o'n i tu allan i Brydain. A wedyn, oedd gen chdi subgrŵp wedyn o Britpop Cool Cymru o fewn Cymru wedyn. Oedd o'n helpu lot o bands, paid cofio'r og, oedd bod band Cymraeg ar y bryd yn band Cymraeg yn cael ei trin yn fatha unrhyw le arall, a dim jyst yn sheepshagger, ti'n meddwl, oio, yn gens, ti'n. Efallai bod Cool Cymru yn derm dyfeisiwyd gan newid a dirwyr, ond fe ddigwyddodd. Doedd dim pawb ar y bws, ond fe gyfrannodd at ein hyder newydd fel cenedl. Wrth i Gorky's, Catatonia a'r Super Furry Animals arwyddo gyda labeli mawr rhyngwladol, dath mwy o her, mwy o fideon a mwy o gyfrifoldebau yn ei sgil. Athyn ni'n neud tŵr yn America, a dod yn ôl a chwarae mewn festival, dwi'n Glastonbury dwi'n meddwl dda. Ne, rhywle fel yna. A oedd y lle, oedd amlwg o pethau wedi newid ac oedd sydd oedd bobl yn canu'r caneuon yn ôl ac oedd angon, oedd yn definitely rhywbeth i digwydd pan oeddwn ni allan o'r wlad, so. Fe brofodd y sy'n a dyfodd o fudiad tanddaearol recordiau anrefn yn dir ffrwythlon iawn i fedi ser wirioneddol Gymreig, fel Cerys, Griff ac Eiros. Yn sydyn reit, roedd y sy'n gerddorol yn lle gyffroes iawn i fod, a fan hyn, Womanby Street, gyda chlwbifer bach yn y canol, City Arms a'r 4 bars ar y corneli, oedd stryd mwyaf cool Ewrop. A so what os oedd John ac Alun yn dal i brefi a Sobin yn dal i ddeni'r miloedd a'r moniards yn dal i sefyll reit ar ganol y ffordd. Roedd pwynt anferth wedi cael ei wneud. Ni, y genhedlaeth tanddaearol, oedd yn diffinio Cymru nawr. Ni oedd ar glawr yr NME. Ni oedd ar lwyfannau Glastonbury a ni oedd yn cael ei ddarlledu a donfeddu radio'r byd am ei bod ni yn gwybod ei bod ni gystal ag unrhyw un arall. Ac fe daniodd hwnna rhywbeth anferth yng nghalonau'r Cymru ifanc o ba bynnag cefndir. A troi switch ymlaen ynddynt oedd yn dweud ie ar lefel bersonol iawn. A falle i bod nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn i rhywbeth. Our new Wales and our vision
of a bright and new future. Fel cenhedlaeth, fe aethon ni mas o'n ffordd I greu heb nawdd gan gyngor neu lywodraeth, sy'n oedd yn mynegu ein egni aflonydd. Diwylliant answyddogol cynhwysfawr oedd yn ymestyn tu allan a thu hwnt I ffiniau ieithyddol a chenedlaethol. A thrwy gwneud hynny, drwy dorri mas o'r mewnblygrwydd amrannol oedd yn tagu eto hun, fe ddarganfyddon ni ein llais, ac fe ddethon ni at ein gilydd just digon I wneud gwahaniaeth. Ti'n gweld y tywod llwch, ond ti'n gweld... Pob tro i'n dod heibio man hyn, wi methu stopio fi'n meddwl ni greodd hwn. A wi'n meddwl yn bawb o'n cenhedlaeth ni greodd rhywbeth werth chwael boed yn gan, neu'n berfformiad, neu'n gelfwaith. A rhaid ni neidio ddan a lawr yn y rhes flaen, neu wariodd oriau yn sticio clorio recordiau, neu fanzine Xerox at ei gilydd gyda Pritt sticks ac angerdd, neu daflodd inc ar grys tŷ a'i wisgo I rali. Dyw music ddim yn newid y byd, ond mae'n gallu adlewyrchu newid, mae'n gallu ychwanegu at awyrgylch a bod yn soundtrack i'r chwyldro. Ac mae rock and roll yn iaith Dafydd ap Gwilym yn gallu bod yn soundtrack I drafferth mewn tafarndai o Festiniog I Warsaw, o Abertawe I Belfast, o Tokyo I Landfair Cyreinion. Ti'n